Good morning guys. Pastol naman kita guys. Perte ang ato lagyan. Hapon-hapon kauran guys. Ay. Diretso Juliet. Si Choco kag si Mutso diyang itom guys. Yang isa diyang bata ni nga dyan si Bravo. Tsaka kay Maria si Oreo. Dali ha. Let's go. Dali Piados piak. Dali. Choco. Bawo. Si Choco ke jumper may gakamang kadidi ni mama na. Dali. Ay, Bravo, dali. Ay. Dotak guys. Maria. Lipay-lipay sa banglid. Ga-explore sa dadon. Sharon. Let's go. Oy, Sugar, dali. Si mukha mo din. Nabilin mo la perme si mukha mo, Sugar, ha. Piyang-piyang si Ikay. Apon aja karo guys maguli. Napilas siya sagay daw makaturo takwas. Masabad ang turo ta. Yes mukha. Juliet. Adto na ito bata mo. Dali. Tawag na ka mo. Dali, adto na ito si Choco kag si Mutso mo. Ito na bata ni Snow White, si Beauty kag si Bis. Si Charcoal. Si Kikay. Princess. Terus takas. Dali. Juliet, takas. Bravo, sunod to kay mama mo. Choco Mutso. Happy farming guys.